Nilhah pha, kamin akisuh talou jeh in, naicha a kamu theina dia kahung kikhin nai. Thu kiseina hihen lang, la kisahna hijongle, gamla tah a pan hi kadeipon. Naicha cha a kivettup a, naicha cha a kihoulim kadei. Hijeh a chu tujan a hi kahung kikhin nai hin. Nahoi jong nahoimo nau phatah tah kamu nom in, kei jong kahoimo na phatah tah neimu diu kadei. Kiche chetna a ikimu diu kadei. Hijeh a kahung kikhin nai hin. Tujan a ithupi diu hi change, topical sermon dingin change. Kikhelna. Tamtah jong sei ngaipon, kikhelna ti thu a ikihoulim ding ahin. Bonchan thipchet in, pin drops of silence in. Ahithei le nahai gin jong kijah da hen lang. Hailou hel in, thipchet in, Pathen thu ngai hitin. Kei jong jingkah pat a kahung pao ahin, kalol jong ajoi tan. Kahung thusei ding ho jong hi kicheh tah a najah theina dingin, natouna mun a taona nin geldoh in lang. Tuni jan a ithupi ding hi Pathen in phatthei aboh topic khat ahin. Mun danga jong kaseidohsa sermon khat ahitan. Vannoi leiset hi ani ania kikhel leiset ahi. Sapten hitin aseiyin, "Our God, unchanging God in the changing world." Sappao helou chun vangset nei jing le jong letdoh hing kati. Kasum sile. Hin thah sei kit inge katin. Our God, unchanging God in the changing world. I Pathen u, kikhel ti neilou Pathen, kikhel jing vannoi leiset a chengpa, umpa ti nei nei. Akhuti ahile, kikhel kiti hi optional ahipon ahi. Hiche hi a must ahi, bol teitei ding. Kahinkhoa soh teitei ding. Kapenthah nia pat a hi, keep on changing, kikhel khel jing ding, tipa hi Christian hinkhoa asoh lou hel ahile, nahinkho chu aboi ahitan ahi. Hiche thu chu tunia Abraham hinkhoa kona ikihil dingin, Genesis chapter 12, verse 1 a pat a verse 7 chan ivet diu ahin. Sautah kasim lou ding ahin, aboncha khatvei sim a jong kahin sim lou ding ahin. Kahin sim chai chai a pat a khu kahung vapan ding ahitan, hiche kakichoi a. Ahithei le, Pathen pasah a kahung kit ding pa nasah uleh, kahung kit ding louva, lungset tah in kanop nop a kalhai theina ding microphone khat neina chohpeh uvin. Kei hi mun khat a kadin thip beh ahile, kalhu hi kichem lou ahin. Kavah lele tile moving preacher kahin. Stand still preacher kahipon kei. Vah lele a thuseipa kahi jeh chun. Tu chungin lai khun neikhum tup chan uva ahile, songkul tang kabangin. Hijeh chun tunia hi khan mai kikhen ding tah a chu kei le kei kahung kilhadoh ahi. Pakai in Abram jah a chun, nagam leiset le naphung nachang, chule na inkote dalhan lang keiman vetsah dinga kagot nagam chu jon tan. Vetsah dinga avetsah lou lai tina ahi. Kagot nagam chu jon tan, mulou laiya jot ahi, ana melchih in. Eiho imu lou le lunglut lou te, phatecha imin hi iphantoh chana kichen tah imu tokah lunglhai lou te ihiuvin. Ahinla Abraham chu amu lou lai ahin musah ding, ahung lou lai hung lhung ding, hiche gam a chu Pathen in jon tan ati ahi. Ajeh chu, keima nangma nam len lentah a kasemdoh a phatthei kaboh ding ahi. Hoilai a chu asem ding ham itile, not in Egypt. Egypt gam a sem lou ding ahi. If you started moving out, nangma nahung doh ahile, tina condition khat chu nahung doh thei a, kasei banga gam leiset chu nadalhah ahile, keiman kavetsah ding gam a chu naneo talou ding ahi, nam lentah kaso ding ahi. Pathen thangvah in umhen. Hia chu mi hi mo le naipoi, ti pa hi nasuhmil lou ding ahi. Na inchen um a nakiletsah le vanga namo le thei ahipoi. Pathen in eisemna ding le eiletsahna ding gam chu ilhun tokah a kilen lou ahi, ti pa hi nahet diu ahi. Ahile ban chu sim kit lehen. Hitia chu namin hi phattheina khat hidoh ding ahi. Nangman phatthei naboh te chu phatthei boh ingting. Nangma nagaosap chu kagaosap ding, chujongle nangma jeh a leiset chunga phung namkim phatthei chang ding ahiuve, ati. Nangma jeh a leiset gam a namkim phatthei chang ding ahi, nam jouse hi, vo Solal, nang jeh a phatthei boh chang ding ahi. Phatthei naboh chu direct a hung ding ahipoi, nang jeh a, ati ne. Pathen phatthei boh ne, vana kona go banga hung lenglha jeng ahipon, mi khat jeh a Pathen in phatthei bohna kha ahin pe ding ahi ne. Hiche pa hi ache dan pa chu themkhat nahet theina dia kahin simdoh masat ahi ne. Aban chu sim le chun, hijeh chun Pakaiyin ajah a aseipeh bang bangin, Abraham ache tai, asei ajan, Abraham chu hitin ading den poi, asei ajan jan in, asei bang bangin, started journey, akipan tan ahi. Eiho loi chu thu kijan tin kichat lou e. Angai ango a kium e. Bible a chun, Abraham in Pathen thusei ajah phat in akipan doh ta. Tunin pate keima thu tahtah naja ta. Naja pa chu natou den ding ahipon, naja tah jeh chun nakipat doh ding ahi. Hiche chu ahi ni progress hung umna ding chu. Heiha. Lot in ama akilhonpi, Haran dalha akisodoh chun Abraham kum 75 alhing tan. Abraham in ajinu Sarai le asopipa chapa Lot akipuiyin, akilamdoh u, agou chengse akichomkhom uvin, Haran khoa peng amite chengseu toh Canaan gam jon din ahung kipatdoh uvin, ahung kipatdoh uvin, ana melchih in. Hitichun Canaan gam ahung lhung tauve. Abraham chun agamsung chu Shechem mun gei le Moreh a gangpi thingphung geiyin ahin jon pan ahile, hiche laiya chun agamsunga Canaan miho jong ana cheng uvin ahi. Chuin Abraham henga Pakai ahung kilah in, chule ajah a, hiche gam hi keiman nason nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh e. Hijeh chun amapan jong ahenga hung kilah Pakai a dingin, hikoma chun maicham khat asem tan ahi. Pakai a dingin, ama ding ahipoi, Pakai a dingin maicham khat asem tan. Pathen thangvah in umhen. Tujana i message ding hi point tam tam Pathen in eipen, socha banbana gangtah kahin sei ding ahin. Abraham hi a title hi father of faith, tahsan jouse pa ti title hi achangin, tahsan ho pa title achan go hilouvin ama hi tahsanna i vetjui diuva Pathen in ana tun ahi nahi. Father of faith. Hia chu Genesis bung 11 vel a chun Abraham thusim hi Hebrew jihpan repeat abol in, ama hinkho le ama chonchan base abol in, hitin asun in ahi. Hebrew 11 verse 6 i vet na le, without faith, it is impossible to please God. Tahsanna pang louva koimachan Pathen lung ato thei lou ding ahi, to kiti ahithei poi, ati. Hia chu tahsanna hung pan teng le Pathen pang ahi. Amen. Tahsanna pan lou a le, na life a, ka life a hi Pathen pang thei lou ahi, sopite ho. Abraham journey hi unknown route, unknown journey, unknown destination ahi ne. Achena ding lampi, lampi jong kihe lou, agam jong ahet lou, alhunna ding jong ahet lou, alhunna ding gam ahet, alampi ahet lou ahi. Ahivangin ama aboi poi, ajeh chu lampi hepa, gam hepa Pathen ahet jeh in. Eiho loi het dinga lomlou tamtah kihe nom intin. Hiche a nalhohsah a nathi got nahi ne. Kei vang tuni chan geiyin ka future jong kahet nom pon ahi. Numei ho deh din kum 10, kum 100, 50 jou langa thil hung lhung ding pa ho ngaiton alungkham in ahi. Tunia bon poi jou louva, kum ijat ham khat a dia napoh thau le, nathi lou hi navangphat ahi. Hijeh chun tunia ithupi ding hi ipi ham itile, the process of change, number one. No, the course of change. Kikhelna kiti hi, adan, adan, a step, a step um ahin. Abraham kikhelna ivet diu ahi, tuni jan phat na hi. Tahsan a Abraham chu ijui uva, ibola Canaan gam baitah a lhung ham tile, Abraham in agam ahet lou, alampi ahet lou, amite ahet lou, ahet khat chu Pathen ahet, Pathen in Abraham apui in ahi. Ibola apui ham, Haran gam a kona hung kipatdoh a, amite toh hung kitol doh a, Pathen in asei banga, kipandoh tan, jon tan, tia jona pan a chu Pathen thu angai a, Pathen atahsan jeh chun, Pathen a journey a apang tan ahi, hallelujah. Hijeh chun Pathen chu Abraham dinga a map ahin, Abraham dinga a journey ahin, Abraham dinga ahetna ahin, Pathen thangvah in um hen, hallelujah. Amway ha chi lai tan mi khat in, oi pu, Reverend Holngam jong apang tai, Lunkim jong apang tai, nang najao lou ding ham? Ati, kei Holngam nungjui kahipoi, Lunkim nungjui kahipoi, Jesu nungjui kahi. Amway sanga phajo khat nasimpi inge kati. John bung 14 chang 6, I am the way. Chu Amway sanga phajo ahi kati. Nethei tauva, sappao helou nethei ve ta. I am the way. Kei lampi kahi, Amway sanga phajo. Amway thu chomkhat chong phu vevun. Akichai tan, Pathen thangvah in um hen. TV a apohkeh te hung kisei kit in, Pathen lungset in apohkeh ding jouse apohkeh, apohkeh lou jouse akichai tan ahi. Visa rep ati pa chu Mahadosa asohdoh tan kipa thu kahin sei nahi. Mister Solar. Kichai lou lai. Amen. Ipi jeh ham? Pathen toh kache khom in ahi, Pathen thangvah in um hen. Sopite ho, tahsan na pang louva koima chan Pathen alunglhai lou ding ahi. Christian te hi, pate ho. Pate kati da, uicha lou kati dam kati. Ahijongle, cha nanei tah chun pate hin ti mai meng kati. Pa ti ding alom lou tah hijongle chun hin sei meng kati. Hijeh a chu, pate ho nangai uvin lang. Tunia nathujah pa hi, tunia nakihil pa hi, tu chunga nakiseipi pa hi, Pakai a kona kalah a nangho kahilson pa hi, Pakai a kona kajah a kamu a, kahinna kahin test a, aphatchom dan kahetna kahin seidoh ho hi, najah seh seh in kichai da hen. Nangin jong tunia Chaldea gam Ur khopi nadalhah a, Pakai toh nakilhon angaiyin, hinkhoa itup le idoi diu hi Pathen lunglhaina ahi. Hiche chu Pathen lunglhaina chu ipi ham itile, sana jong ahipoi, dangka jong ahipoi, leiset thil jong ahipon ahi. Pathen chu leiset thil kipea kipah ding Pathen ahipon ahi. Ajeh chu leiset jong aboncha ama ahi. Psalm 24 verse 1 ivet na ahile, leiset le asunga thil adimsetna kikoi aboncha Pakai a ahi. Amen. Nang thil napeh aumpon ahi. Nasum jong nangaipoi. Haggai bung 2 chang 8, sana jong, dangka jong, keiya ahi, ati hi Pathen in. Hallelujah. Amen. Nalhagao jong nangaipoi, kalhagao nati thu hi Pathen in akhum ahi. Ipi asei em Bible in? Ezekiel 18 verse 4, apa lhagao, acha lhagao, aboncha kakhut a um ahi, chonset bol lhagao thi teitei ding ahi ati ahi. Amen. Nanga um pon ahi. Hallelujah. Aum lou dan chu chu chu. Matthew chapter 10 verse 30. Na lu chunga na samjang san jong Pathen in a number asim tohsah a koi tan ahi. Pathen in ahet lou um poi. Ahi chu ama jouse chu aman ahen ahi. Kichehsah hen. Nanga khat sam lou ve. Ijeh chu hiche Pakai kahung pe e ti hin. Pathen a hi abon cha kei. Hiche chu napeh a Pathen kipah dei pon ahi. Pathen in akipapi hi faith. Tahsan ahi. Tuin ka taopi a damlou jouse hi. Kei nei ngo hi natahsan lou jeh hi. Pathen in atahsan ho chunga bou aloupina suhlah ahi. Ka o bei kei ahi tai uva. Taona kan kiman e, ka lol ka tu a. Ka o suhkit e da ka tao ve a suhkit tan ahi. I tahsan le Pathen na atoh jing ahi. Hallelujah. Mi khat eidet mo joi pu. Kum iti chan thu seitan na oi a kikhel pu. Kikhel lou Pathen ahi ama. Khat in asei kit le na hoi che che ti nasei khai kati chu. La. Evergreen. Pathen hi evergreen ahi. Kasei chu la, our God, unchanging God in the changing world. Sumil hih in. Hia tahsan na pan teng le, Pathen pang, tujan palen le, ka inchen na hin, nungah gollhang ho ka life a hin, Pathen pang hen, ti jouse na khut dong vo. Ka natohna, ka thilbolna a, ka thuseina a, ka inchenna a, ka lekhasimna a, ka louma a, ka business a, Pathen pang hen, ati le, tahsanna, Pakai in a demand in ahi, hallelujah. Without faith means without God. Tahsan na pan lou le, Pathen um a, Pathen pang thei lou ahi, hallelujah. Hia chu Abraham hi Pathen in qualification sangtah ape hi, Pathen jolpa title chang hi. Ipi ham, atahsan jeh ahi, amen. Pathen chonphatna mo chan hi, ipi ham, Rom bung 4 chang 12 a chu sun hi chu la, chang 4 a pat a chang 6 chan a chu chu la, Pathen chonphatna chan a chu, atahsan a chu Pathen chonphatna asimpi ahi, hallelujah. Amen. Hia chu Abraham a journey ahinkhoa Pathen pang ahi sopite ho. Luke bung 1 chang 37. Without, it is impossible. It is, nothing is impossible with God. Eiho pa val kilet doh khon Pathen a dingin ijakai ahithei e, tina kisun in e. English a vang, for God ati poi, with God. Hallelujah. Pathen toh kivop pa, Pathen toh pang khom pa, Pathen toh kalsong khom pa dingin tina, with God, Pathen toh kivop pa dingin, thil a vop pa hilouvin, Pathen toh kivop pa dingin ahi mong poi, Pathen taovin nam, i khut beng u te. Hallelujah. Pathen apha e. Ha, sei ta, Pathen apha e. Ahat e. Phat jouse ti tong u. Sei ding helou le. Chapang ho, silent. Kei le eu dinga, houbung mite nei kouvin, chapang ho eu dinga na kikou lou. Ken license kamu in tua eiho license amu lou. Hia chu Genesis a chu English ve da. The Lord said to Abraham, Abraham in Pakai atahsan a kikhel number one. Process course number one akikhelna ipi ham iti ahile, Abraham hi ama a character jong ahipoi, anel acha kikhel jong ahipoi. Number one a, the Lord said, change of lordship. Pakai kikhel ahi. Meitei venga thu kasei le, Meitei khat in, Oi pu, Christian kahi tah jeh in, bongsa kaneh thei tam. Ibung o, Christian hoi besi, puk hong ba nate, thamoi hong ba. Dietary change ahipoi. Change of Lord, change of King. Pakai kikhelna, lengpa kikhelna. Ipi ham change of lordship, change of controller. Thilha na thu thu ahin, tua hi ama thu thu tina ahi. Tunia katahsan e nati a, nathu thu a nache a, nadudu naneh a, navet nom nom navetna ahile, nang lengpan hin Pathen aum hih lai nahi. Hallelujah. Khosunga ichen nauve, khochago thu thu a, haosapu thu thu ham seite o. Tunin sudih ute. Ha? Khomi khochago thu thu chi de ham, haosapu thu chi, thu chi de ham? Ha? Haosa hina. Ahile haosa chunga hi, gollhang ho thu chi a, haosa thu chi em? Tou sei sei ute. Sei vo. Ha? Hiche chu aboi te. Ibola gollhang ho thu chi em, ahi chu iche nei ve nahi. Amen. Ameipum kikichai poi, ahung lengdoh thei achangpa khu. Chu khu chu boi. Amen. Ahivanga kakiphatseina ahipoi, meipum jong achom a um a, mi jong achom a le, kei kicha kit lou kahi meichang. Mi khat in meithal kakichai te, kei vang meithal kapeh e kati, kapeh e kati. Iti dan a o, tile meithal ipi kikicha doh. Mingol khat in achoi teng le kikicha hi. Meichang achang a um kiti chu kicha lou ke. Thengtah kasei. AK jong khat chang a um a le kicha lou. Jam lou. Kakeng a kapeh. Kahansan dan chu chu ahi. Abraham in Pakai atahsan a chun, thilha chu Abraham hi Haran gam a, Ur khopi a, Chaldea gam a, milim noi a, apa Tera lai noi a, apa Tera milim chu ana hou ahin, alung alhai tapon, apa anel in, apa toh kinah tan, apa toh kihou thei tapon, apa toh kihou thei talou in, van a apa toh kihou thei tan. The Lord said, Pakai in ati chu, alengpa in, Abraham lengpa in, thu ape tai. Alengpa nei a chun asei bangin akipatdoh tai ti chu. Tunia jong Pathen thu naja, nakipatdoh ahile, nang akikhel nahin, nakipatdoh lou ahile akikhel lou nahi. Hichu chu nahet theina diuva kasei ahi. Hallelujah. Namai khao. Ya tuna kan het is nunga hiong le gollhang hiong le. Koi ham na control? Na life nahinna hi koi ham a control pa? Nangin na control ham, mi na control ham, sum in na control ham, nei le gou na control ham, vannoi leiset nopsahna na control ham? Na control alpa chu na lengpa hi Abraham vang, hallelujah, van Pathen atahsan pan in, van Pathen chu a Pakai ahitan, alengpa ahitan ahi. Hia chu leng David in. Psalm 33 chang 12 a khu, "Blessed is the nation whose God is the Lord." A Pathen chu a Pakai hi nam mite chu anunnom ahi. I khut beng u te. Hallelujah. Ya sopite, leiset lenggam hi soh a kibolna lenggam ahin, vangam ilhun tengle soh um talou ahi. Soh beina gam chu vangam ahi. Soh beina gam chu Pathen gam ahi. Pathen gam a soh um ngaipoi. Hallelujah. Pathen gam ti tau soh lal gam a soh umlou ahi. Nachate toh nachenna uva soh jao ham? Nachapa khu soh number one nati ham? Alenpa khu, abana khu soh number two, athumna soh number three nati lou ve. Chapa, chanu, no slave. Pathen gam a soh um ngaipon ahi. Tai ho lon bailam ta. Kalunga Jesu chenna pen, kalunga Jesu chenna pen, kidang tah in kahin khankho a kikhel tai, kalunga Jesu chenna pen. Kalunga Jesu chenna pen. Bethu. Solal chunga hi India government jong thu neilou. Commando ho jong thu neilou. Army, India Army jong thu neilou. Check eibol bol vang uva eimat theilou chu ipi na. Dan sunga ikichep tengle dan in eikan lou ahi. Dan kiti mi chonse, thupeh palkeh te dinga dan kisem ahi. Min Christa neiya, Pathen cha itengle, soh a kona ong ahitan, soh a lut kit talou ahi. Galatia bung 5 chang 1. Soh hi kit louna dia Christa in eilhatdoh u ahitai. Tahsan chate chu soh ahitapoi tina ahi. Amen. Hallelujah. Tahsan chaten Pakai khat inei uve. Pathen tailou i Pakai pon ahi. Ama sehseh chung uva len ding ahi. Lenga pang ding ahi. Nang le kei hi ama khuchaga hi ding ahi. Pathen thangvah in umhen. Hichun Abraham akikhel chu. Tila Abraham maimai hin tuvang hi. The Lord said, Abraham is changed. What kind of change? Change of lordship. A Pakaipa kikhel ahi. A controller kikhel ahi. A puitu kikhel ahi. A commandant kikhel ahi. Hallelujah. Nanga toh kitoh nam? O palina o. Kitoh nam? Nungah ho Pakai hi kahet chu gollhang chu. La. Gollhang hon thu asei le amaho jong revival chang jing. Gollhang smart thim khat, anal thim khat, mobile le revival. Sola le mu la ngoi di. Umdan chu kati na. Pathen tan gel ta. Anina chun, leave your country, nagam leiset dalhan, nagam, your ati chun, change of ownership. Anei kikhel ta, Abraham itila Terah chapa ahi. Pakai Pathen atahsan phat in, Terah chapa maimai a kichai ding Pathen anop talou jeh chun, Pathen chapa. Hallelujah. Apa kikhel, aneitu kikhel, nungah ho ive leu chun, gollhang jousen ahel theina hi, anei kicheh lou lai ahi. Kahel nom lou thu a ken jong kahel thei nalai chu. Nanop lou chu nathu thu a na. Ka mobile number kadalha a, i kiphone tua, "Hello, I love you," kati ipi nabol thei am nang? Napa le lung napon tin. Nanu le lung napon tin. Kabol toh chan a nalung vai jeng ding. I can say. Kasei thei chu la. Amen. Ibola ham, anei mong mong umlou lai chu. Mi khat apengthah le, ama chu ama ahitapoi. Apengthah nia pat a chu, ahinna dinga, Calvary Cross a thipa a ahitai. Man kipea kicho ahitan, anei um ta tina ahi. Ka inneipi hung tong kha tau vo. China neh ding chu. Kei ji kanei hina, hahsatah kanei ngan hintin. Ka it hitah toh min salam abol a, chomkhat atu den jongle huisel kamu nahi. Lhaloi te, lhaloi te, ipi chan gei chu mi kituh dam kati. Ka it ding chu. Bus a mi khat atou sanga na, ding o, ding khom te kati jeng. Kei toh katou lei thei, mi toh tou lei thei mama lou. Anei kicheh tina ahi. Hallelujah. Kajipa min kahe ti jouse nakhut dam vo nupi ho. Najipa min nahelou le kajep ding nahi tuni. Kaveidoh ding nahi ne. Kajipa min kahe ti jouse nakhut dam vo. Kajipan jan le eikoi jongle complain kabol poi ti jouse nakhut dam vo. Athao nop thei dan chu. Najite phatah tah kahin hilpeh tau jong, chingthei tau danger hite ta. Amen. Hallelujah. Tuni jan in sopite, Abraham in Pakai atahsan phat in, Abraham hi ama hitalou, apa hitalou, Chaldea mite hitalou, Ur mite hitalou, koi mi hitam, he become man of God. Pathen mi ahitai, aneipa Pathen ahitai. Hallelujah. First Peter bung 2 chang 9 chun, "People belonging to the Lord," ati chu. O Pakai a mite, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Kolosse bung 1 chang 16 na chun, created by God and for Him, by Him and for Him. Aman akhut a sem, ama a dinga, ati chu ownership. Pakai a kahi ti jouse nakhut dam vo. Pakai a kahi ti ngam jouse nakhut dam vo. Pakai a kahi. Na meidoi na ve ta lom lom. Haokip tam lou ham? Ita nai ti meidoi o. Nakhut dam vo, Pakai a kahi. Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei haona bukim, Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Nasa kha uvam? Ahilai dan dan a ibol a, Jesu nei nati o. Nei bon neilou va. Jachat sa a. Koi pam khat le, Pakai chu kajipa ahi a, Pakai chu aneipa le ipi kakichatpi doh. Tang MLA Ngamthang khu kapa ahile, Moreh kache teng le, security in chu, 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 re, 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 ki, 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 ki. Ka o hel ta chu. Siren ging ding. Achapa kei kajao ding. Bodyguard kanei ding. Sepai jousen phatah tah a eivettup ding. Ipi ham, kapa kisuh jeh chu. Amen. Hello? Eiho kisuh lou, apa kisuh te chu. Amen. Jesu sopite ho tunia. Abraham hi akikhelna number 2 chu ipi ham itile, ama hi aneipa Pathen ahitan, Pathen thangvah in um hen. Thil jouse hi aneipa um ahi. Thil jouse aneipa kingam ahi. Thil jouse aneipa thuthu ahi. Eiho pao a hoi kasah khat hi, kanei chunga kathuthu chu ipi ham natho jao ham ati hi kangainom da, sei kit u te che. Khatvei sei khom u te ngan nai be. Kanei chunga kathuthu ahi. Kanei chunga neipi kin um am? Seidan chu na. Kanei chunga nei kin um am? Hoi kasah val chu. Hallelujah. Hichu chu kona sei ham, Pathen in Saul chunga nang chunga sei chu. Kanei chunga kathuthu ahi, nei kin um am? Koi koma sei ham? Lucifer koma sei. Napa vom koma sei. Napa pa vom koma sei. Na setting se napa koma sei. Okay. Last pa na chun, owners always protects what he owned. Pathen in anei jouse, mihem in anei jouse, phatecha avettup ahi, Pathen thangvah in um hen. Christian khat akitup lou. Pathen cha khat achavai aum ngai poi. Pathen in mi avettup teng le akitup lou aum poi. Pathen in mi achin teng le amang ngai poi. Peltha amang ngai poi. Hallelujah. Chu kasei le chu. Owner protects what he owned. Saul jong tuni chan geiya kapung ahi, phatah tah a kakibu chu. Leng lha kalou, mang kalou. Ka underwear jong khatvei chan leng khalou. Koim ka underwear alen lhah lam kahepoi ti mi kiti chu. Athi hi chu. Kanei chunga kathuthu. Pute Haokip ho pao chu ta kasei namat doh jou lou vang. Haokip ho proverb chu kanei chunga kathuthu. Ipi ham nasei? Nathal nga lam najot nom am? Amen. Hallelujah. Na campus a nathuthu hi. Government law khat um a chu. Na in a nathat ding aum a, gate hong louva mi gate nahung kaldoh a, na campus sunga mi khat nahung kinah peh a, natha ahile, government law a, you are right. Ahi chu na campus nang alen pen. Ahi chu pa talen sunga alen pen kiti. Ka indan sunga khu ka campus a khu Prime Minister jong kei hetlouva ahung lut theilou ding. Ama koma kache tengle ama len, kei koma hung tile kei kalei. Sala. Hijeh chun Modi ahung jongle gate an pah a khu, "May I come in, Mister?" "No," kati le hung lut theilou. Ka in a kathu thu. Kot kahon lou a koima lut lou. Mingol atam dan jingpi kei le khat khat hung ngen ten. Oi pu, na imut nalai ham, kalung hang a. Henge jong kati lou, ka imu jong kati lou. Thipbeh a kaum le kinungle e. Kathu thu chu. 12 chan kalup jol, koi chapa ham kachunga thunei ding. Ka insunga kathu thu. Hallelujah. Ipi ham? Ka in jong kaguh lou, aman kapeh. Ka thopal kaget. Kot phatah kasem. Asunga kaum ahile, polanga ho sanga asunga pan 100% right kanei. Chai kihet di che. Sei din ahet lou. Abraham, Pathen in atahsan phat in, Tera chapa kiti pa hita louvin, Pathen chapa hita. Kei jong Thongkhopao chapa kahi tapoi. Thongkhopao chapa kahi, kum 40, kum 50, kum 60 kathi tokah hin. Kathi a pat a khu Thongkhopao chapa tia register kibol pa ho. Kigou vam a leiya kivui a, vangam registration a chu Pathen chapa. Nakhut beng vo, nal vale. Pathen thangvah na. Modi chapa hi sanga Pathen chapa kadei chu. Modi chapa chu chomcha khat chu. Dai Haokip chapa, kitoi, kisonpi hitau chomcha khat bou chu me. Lhan la nakipu a pat a khu nalet nakichai ta chu bai. Nalet lou dan dan haosapu jong la kivui ahile. Haosa lou jousen, leisai toh kilhoh be chu. Ilai he cha hi, ilai he cha hi, ilai he. Kei vang min ahet lou chu ka jang bol ji chu thi ho kona. Nilo ha. Ka gollhang lai chu. Nalet lai nakilet sah sah toh tuna hi ka lhoh be ta hila. Let nakichai ta sa. Oh ha. Nupi ho banga kipah tah thu kisei a, namai u kavet le maimu nabah jeng ipi ti ham. Kavet vet le kalung ahang e. Aban ve kit ute. Na gam leiset, gam leiset, your country. Country kiti ipi ham tile, Abraham natahsan tan namun nakhel angai e. Nachenna gam, napenna gam, cheu tengle, naumna mun nadalhah angai e. Christian hinkho hi, tahsan hinkho hi, is a life of transfer. Kikhelna, kichonmangna hi chu, hallelujah. Change of citizenship. Hallelujah. Gam kikhelna hi, amen. Satan gam a kona Pathen gam. Hallelujah. Thina gam a kona tonsot hinna gam. Hallelujah. Hallelujah. Sohchanna gam a kona. Hallelujah. Chamlhatna gam. Pathen thangvah in amen. Namu tauva nakikhelna chu. Amen. Kaseipa hi kahina hi a, kahi ti thanom hi chu, o, Pu Lan, Pu Lina nathi kamu. Kinom kasah hi chu. Kahina hi chu. Amen. Soh gam a kona, chamlhatna gam a ikichon ahin. Change of citizenship. Ephesi bung 2 chang 19 a chu. Tila chu Pathen a te nahi tapouvin. Pathen insunga kona gamla nahiuvin tuni vangin. I Pakai Jesu Christa vanga Pathen insung mite nahi tauve ti chu. Abraham Tera insunga kona Pathen insunga kichoulut ahi. Pathen thangvah in amen. Ikhut beng ute sopite ho. Pathen insung mi nahi tah a chu, Pathen natoh hi, mi a ahipoi, kei a ahi nati ding chu, hallelujah. Kalung in jui vo, no in, Sunday school chapang hi la nakihil lou le, nahi thi momo hi, palina che ho hi. Namai su hi bang gol mai toh nakilou ve. Ka nung in jui vo. Ka Pa insunga kona van Pathen insunga kichonlut kahi tai. Ka Pa natoh jouse chu kei natoh ahitai. Ka Pa jouse chu kei a ahitai. Ka Pa bol ding chu ken ka bol ding ahi. Ka Pa sei ding chu ken ka sei ding ahi. Hiche chu tunia na baihat le phatah chu la. Hello ha. Ka Pa bol ding ken ka bol. Jesun Pathen gam thupha asei a, ka Pa nabol ding, ka Pakai nabol ding pa hi tunia, sol le Pathen chapan, Pathen bol ding pa hi tunia ka bol. Hallelujah. John bung 14 chang 12. Atahsan hon, ka bol bol an bol ding ahi. Hallelujah. Ken ka bol sanga len jo jo jong ahin bol diu ahi. Kisun ahi chu. Amen. Pathen insung mite tau. Pathen a kona gamlhai tapouvin ahi. Pathen natoh in angai. Pakai natoh ka kin ahi, mol le lhang sang jongle che ding kahi. Pakai thupeh jui lou thei kahi poi, angailutna neisol ka cham louvin. Pakai natoh na kin ahi, tilou chu dou ja pa ven. Ka kin ahi. Hia hi tunia, asa na hon uva ka neh hi, ka pa neh ding chu achapa na neh, hia ken jong nal tah ka neh. Tuna jong Helun in an neh ahi kouva, tui tah vahseh na ka neh hi, Helun te ahipoi, ka Pakai ahi. Lun, nang bu ahipoi ka neh hi boi. Pakai ahi nei. Amen. Acha na tha jong khu, nang acha nin ngaito hin. Ka pa acha na mana, achapa solal in aneh hi. Ava a nang na pan ahi. Kihe ni. Aiso ho kihet jeh a hangsan tah kineh ahi nei. Kiphat lam lou hela. Ahi dan dan, oi pu kiphat lam ho, kiphat lam ho, oi pu. Ahon nu sanga kiphat lam lou kahi kei. Ka pa an ka neh, ka pa thu ka sei, ka pa na ka toh, ka pa neilou gou ka man. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Lungneo lou chapa. Change of citizen. Pathen thangvah in um hen. Mihem kiti hin ichenna gam ithupi sah dan in America jong ve ta. Eimi ho America um a le America thusim asei jong le ingainom dan e chu America imu sang ji chu. Tun Pallel thusim hi phai a kasei lang koima chan eingaipi hih ve. Pallel da JB school a malei e. Primary school a malei. Pallel ki lambi to, Moreh ki lambi di kipo kisei koima chan angai lou di dan so ji jam lou. Pallel, I came from Pallel kiti chu kol hon kya hai, khana hai ati di chu. Ahet lou di dan chu. I came from USA. Iti a le mi athanom ahi chu. And I have got the citizen of America. Iga te mi athanom ahi chu. I come to die. I to say one thing. Iga te mi athanom ahi chu na. Ne te a. Just explain one thing. Iga te mi athanom ahi chu. Yeah, America kona hung dan e, I've got American citizen. Ga ti le mi athanom ahi chu. America citizen mu mai mai chu min sang ta mu. Reverend Seikam Touthang, achate jong, achite jong aboncha kei America chen theina citizenship anga chu. Ngaito ta sopite ho. Hiche mai mai chu sang ta ngaito le. Vana chenna dinga, van citizenship na nga hi koi vang ham? Lal Jesu Christa vang hin. Jesu ka jachat pi pon e. Amen. Change of citizen. Thanop um dan hi. Kisei khova le ka lung aja. Agam in apo chu na, agam thupi a hung le min isei jong hi athupi sah jeng chu. Ka neo lai a Lunkim in America hung kile a, America te toilet thu asei chu koima cha pao lou ahi, thip chet. America te thah thu asei chu ka ngainom dan. Pen thah na jong lou, pen li na jong hilou chu. Ka ngainom dan u chu. Ka ngol jeh a ka ngainom e ta va. America, for me nothing. Kei a dei masa lou. America che lang, jong ho a ka houna te tama tam. America kichena pol dan dan chu contract marriage hung um ahi chu. Part time marriage, contract marriage. Na ja kha uva? Ha? Bible a umlou jouse chu America ten abol e. Pathen lungset in America ka che ngai ngai le, I will scold them like anything. Ka houset ding chu. You white people, white by skin, black by heart, kati ding chu. America ka che lou vangpha. You people are so lucky, kati ding chu. Sopite ho, phatah in gel uvin sopite ho. Abraham in Pakai atahsan ahitai, hung kikhel khel e, Pathen thangvah in um e. Tunia nanga nadinmun kivet chen in, change of citizen, hallelujah. Gam a kikhel a le chondan kikhel ahi. Burma gam igei a le gari jong khu, vei langa kipel lou ahi, jet langa kipel ahi. Tamu a ka gari kahe teng le, jet lama kapel ahi, abang le vei lama kipel didi ahi. Ahivanga, ka gari kikhel ahipoi, a driver kikhel ahipoi. Agam a kikhel phat na chu, a rule jong kikhel ahi. Hallelujah. Tunia jong Pathen cha nahi ahile, Pathen gam a na um in, Pathen gam a nachem le, Pathen gam rule a chu nache ding ahitai ne. Amen. Pathen gam rule chu ipi ham? Chonphatna. Pathen gam rule chu ipi ham? Thenna. Pathen gam rule chu ipi ham? Thangvahna, pachatna, loupina, soi Pathen gam rule ahi. Khatcha pailhah dem pon ahi. Amen. Vana chu bolhin kiti um talou ahi. Chonset um talou ahi. Thilse bol um talou ahi. Pathen insung mi nahi ahile, thilpha bol dinga Pathen in a insunga napuilut nahi. Pathen insunga mi thina ding, mi manna ding, mi setna ding, mi phulutna ding pa hi Pathen insunga topic a jao talou ahi. Amen. Kalol kasen keh nom e naho lai. Na ngai u nam? Phatea na ngai u nam? Nung langa hon aja nau chu na. Phatea tah in ngai tau sopite. Aban ve kit u tin. Na gam leiset, your country, country kiti chun change of place, change of citizen, gam kikhel, insung mi kikhel, Pathen lenggam a ichoulut ahitai ti hi tahsan nan eipuilut ahi. Pathen thangvah in um hen. Aban chu ve nai le, na phung na chang, ati pa, mi min phung na chang ingailut tah hi o. Kangpokpi a thu kasei le, Touthang Kangpokpi a jinei numei khat in, mi khat in introduce in bolna, Reverend Solal Touthang anti kha, na kot phung a khun ana ngah in, vo kana, Touthang nahi lam kahe lou ve boi, jan lhang salam kana bol poi, nei ngaidam o ta, kakhut jong kapeh lou e. Touthang hina kisalam. Ngailou pi. Na phung na chang dalha. Eihon phung le chang ingailut lheh vanga, Abraham in Pathen ana tahsan a chu phung le chang boipi talou ve he. Ipi aboipi tam? Phung le chang sanga nasa jo Pathen phung ahina pa chu aboipi ta chu la. Amen. Hiche a chu ipi kisem tile, change of companionship. Ikivoppi kikhel. Hallelujah. Milim houte toh ikivop ahin, milim houte thua nung ahin, milim hou bou toh nehkhom a donkhom ahin. Abraham, keima neitahsan ahile, nakivoppi, naphung nachang jong nakhel angai e. Milim hou ho chu naphung nachang hilou ding. Amaho toh kijonto nabol lou ding. Amaho toh nakichen lou ding. Amaho toh nanehkhom lou ding. A Pathen u nakikop lou ding. Naphung kikhel ahitai tina hi Pathen thangvah in um hen. Your companionship is already changed. Nakikhel ding ahi. Amen. Tuna mi tamtah pengthah a, akivoppi kikhel lou ho hi aboi ahile. Amen. Lekha kap toh nakikhen ding. Judon ho toh nakikhen ding ahi. Thilphalou bol ho, kikhentelna ding bol ho toh nakikhen ngai ahi. Kitomona ding hin pudoh ho toh nakikhen ngai ahi. Ahi, hiche chu seina ahi. Chains of companionship, nakivoppi, nakikhelpi ahi. Gennesaret gam a thilha vop pa chu veta, ama le ama kisun ahin, Jesu amu phat na, thilha te toh kivop pa chu, Jesu toh kivop phat in, thilha te apotdoh in, Pathen lhagao achang tan ahi, hallelujah, nakhut beng, wow! Vop kikhel. Numei khat in nao vom henlang uinou peng le kipah dem? Ha? Nanao chebo, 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 boboi, chebo, chebo, chebo. Kuku, chebo, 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 ti do. Nanao ati thei talou chu. Asung peng hijongle uicha kal se chu uicha bol a bol ngai chu. Amen. Uicha khat chu ni ning, ni ning, ni ning nati dem? Papau, papau, chebo, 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 tin. I vet le le uicha hi kit nalai chu. Ahithei thil ahipon ahi. Amen. Ahile, gel uvo. Pathen a kona peng chu Pathen phung ahi. Satan a kona peng ho chu Satan phung ahi. Touthang a peng pa Touthang ahi. Haokip a peng pa Haokip ahi banga, Jesu Christa pengthah ho chu Satan phung ahi tapoi, Pakai phung ahi. Hiche a chu tunin sopite ho, nakivoppi a kicheh ngai e. Tahsan nahin, phung le chang akhel e, i khut beng ute. Amen. Nakivoppi kikhel tina ahi nahi. Amen. Chains of companionship. Aban chu ve nai le. Naphung nachang chule na inkote, your family. Na inkote ti ipi ham tile, chains of relative. Na inkote nadalhah ding, inko thah beh khat nanei ding tina ahi chu. Hallelujah. Chains of relative ti chu, chains of family, relative. Sopite ho hi, tahtah a kavet nai le, kahung pengthah phat na hi, kasopi tahtah hi, pengthahna nei ho hi kasopi tahtah hung hi chu. Mitlhi longa eitaopi ho hi, phung in apoh talou chu, chang in apoh talou chu, amen. Nam in apoh talou chu. I have so many relatives among Nagas, among Assamese, among Nepalis, among Meitei. Solan sopi tahtah hi, Meitei gam a, Meitei ho lah a atam atam ahi. South India kaga chen, Bangalore a. First a kalen lhahna, train a katou lhah ni chun, railway station a agam kahet lou jeh in, Madrasi khat eina ngah in, avom dan dan chu aha seh seh kimu e. Kamin name plate ana tah in, asana sang hi kit nalai, katou vet nahi. Ahile kavet, kavet na le mi tamtah name plate ana choi sao sao in, Solal, T Solal kiti khat kamu tan. Kei jong kajot jang kei le avom dan dan chu. Tijat jong aum in ahi. Ahivangin ken kavah vet le, "Are you brother Solal?" "Oh, very much," kati ken. Chuphat a hung lhai in tin, "Brother, welcome to your hometown." Ati, ei koi a chu avom lam kahet talou e. Pathen thangvah in um hen. Kei jong, oh, vom thum talou kakoi a, "Brother, praise the Lord, praise the Lord." Kakigoi to lou ne, "Praise the Lord, praise the Lord." Feel free. Feel at home. Na in tabang in gel in, "Brother, I'm here. Welcome to Bangalore," atin. Kipah tah a, auto khat a eipui a. Houlim in tin Bangalore nom nasah na, ama tu tah tah hilai, hiche, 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 hiche. Headquarter lai um ahin, tua lai a hotel a nagei ding ahin, hotel hi ipi kiti ham chule, Sumukha kiti nalai chu. Kalu ahan dan chu o. "What hotel, brother? Have you heard about Sumukha?" Eiho pao a dinga chu hoimo val jeng chu kei chu kanui deh chet e. Tahsan ive ta chun Richmond Town, flyover, just right side na ho um ahi chu. Saint Joseph College opposite na ho Sumukha kiti hotel um ahi chu. Jamo thu lou chu, aman asei a chu kanui deh chet e chu. I'm taking the sumukha, ti le kei kalungdong mong mong ta. O ta chanu ma, nom kit nalai kati. Pathen kathangvah chu na. Ijeh a avom lam kahet talou. Ama Madrasi ahi ti kahet talou. Brother, you are my brother in Christ. Jesu jal a kanaopa kasopi nahi ti chu. Bangalore chu mi gam a um tabang a kagel talou chu. Ka upa gam, kasopipa gam, nom kasah dan chu. Tu jong America che tang, brother. America mi kang khat in nakoi di chu, hallelujah. Hug nabol di chu. Eiho hi, kikoito ho ibol thei lou chu, kidou, kinah, kinel hi bol thei pen u ahi. Mi chu kimu ahile, kikoi chu, hug kibol chu. Numei in jong pasal akoi a hug eibol chu. Cho cho ahi thei kiti te chu um talou chu. Ikoi man chet le hug, hello brother. Ikoi a le jong chu, hello sister. Upai um lou chu. Praise the Lord. Mi lungneo te uvin, aneo te hi boi chu. Hijeh chun tunin, change of relatives. Pakai Jesu Jerusalem a thu ahil a chu, asopipa, asopinu, anun ahung hol tauvin, mi khat alhai jal in Pakai, nanu le nasopi hon nahol uve, ati le. Matthew chapter 12:50 a chu asei chu la. Vana um kapa lunglam bolpa chu, kasopinu, kasopipa, kanu ahi, nakhut beng vo. Hallelujah. Napengthah a, natahsan a, nakikhel mong mong ahile, nasopi dihtah chu koi ham? Pakai lunglam bol ho cha cha in nasopi ahile, napengthah adih nahi. Amen. Hallelujah. Pathen lunglam bol ho hi nasopi dihtah ahi. Tua kangaito ahile, sulal a dinga thingam a pang ho hi, Pathen ngailu ho hi nahi. Pastor in neh a kou ho hi, Pathen ngailu ho hi. Pastor khat car a pule le pa khun, Pastor pa jai poi, Pathen angailu nahi. Pathen lunglam bolpa chu, sopinu sopipa anei hi. Change of relatives. Pathen thangvah in um hen. Aban ve kit ute. Keiman kavetsah dinga kagotna gam chu jon tan. Vetsah dinga kagotna gam chu jon tan. Change of vision. Kavetsah ding atipa chu vision aseina ahi. Sopite, min pengthahna nei a tahsanna nei tengle, a vision, athilmu akikhel in ahi. Amen. Atahsa leiya che, alungmit le atahsa min in vangam chunglam thu aboipi in ahi. Amen. Kolosse bung 3 chang 1 chang 2 chun, leiset thu gel da uve, vangam chunglam thu bou gel uvin. Sap pao a chun, set your mind on things above, set your heart on things above. Chunglam thu nalungthim koi in, nalungchang, nalunggil a hin chunglam thu bou kat uvin, chunglam a nalungthim koi in. Amen. Leiset thu gel da uvin. Mihem hi alung akikhel e, ti la chu kapengthah masang chun, hausatna thu kathupi seh, government service kathupi seh, MLA ho kakichat, officer lentah tah ho kajan, chuteng le amaho masang hin phatlhemna kanei in, kahung pengthah tahtah 1977 jou a pat in, leilam mi sangin vana ding mite kaja jo nahi. Meithai khat pengthah sang, pengthah nu hi milen milal sangin kaja nahi. Amen. Ahi chu kalung akikhel tah jeh ahi. Kathil hetna pa, kathilmu akikhel tah jeh ahi. Amen. Hijeh chun la sempa, leilal pon loupi chu, keminte molhoi cha, molhoi pa cha jong chu, keminte. Aban chu le pi ta. Ha? Ihinkho jong hi pi tia. Hung mang loi thei ahi, molhoi pa bang lel hi sukei a. Leilal pon loupi keminte, athilmu kikhel ahi, Akem mang thei ho chu angailu thei tapon. Amon mang thei angailu thei tapon. Akichai ding thotho angailu thei tapon. Amang thotho ding ho aboipi thei tapon. Tonsot lama um ding thilpha chu agel thupi tan ahi. Abraham chu hiche hi, keiman kavetsan ding gam chu jon ta. The land that I will show you, kahin vetsah ding ti chu. Proverb 29, verse 11 chun, where there is no vision, people perish. Mihem in thilsao tah amu lou teng le amangthai ji. Eimite hi Pathen a kikhelna tahtah neilou itam jeh in, kikhel lou itam jeh in, ithilmu hi aneuvin, ithilmu hi achom behseh in ahi. Sao tah imu pon ahi. Tunin ka vision in sei kate. Pallel Bazar a in mun tua 130,000 man chu, 200,000 man chu, kum 10 jou teng le crore 1 man ding. Ajeh chu international highway hung lhai dei ta lai. Imphal to Rangoon bus service um ding. Imphal to Mandalay flight service um ding. Hiche chu hi ahung lhung ding mamu pa hi vision aum lou teng le mi amangthai. Vision nanei le tua ju nadon doh. Vision nanei le meikhu nathuh lhut doh. Hoila beri chep pan vision anei o. Vision neipa khonung ding mu pan. Beri, mantu biri, bantu biri chunga khu jong lim kimu hi chu. Theng tah sei ding ka. Mantu biri nachep ma le kei hi jong in sunga kona hung doh kahi ti nei. I came from the family of monkey. Hallelujah. Vision angai e sopite ho. Bible a ivet na le, I will show you. Abraham che poupou vin, nachena gam namu lou ding, alampi nahet lou ding, amite nahet lou ding. But I am here to show you. Kavetsah ding nahi ti chu. Hallelujah. Ahile vision chu ipi ham? Abraham vision chu Pathen ahi nahi. Amen. Min Pathen amu teng le thil hung lhung ding amu ahi. Amen. Hei ha. Aban ve kit ute. Change of vision. Ahile aban chu vena se, kahin vetsah ding gam chu jon tan ati chu. Change of direction. Jon ta. Tua in kou penpen hi avangpha ding. In kou penpen. Koi ahi kahepoi, in kou penpen chu thil khat soh ding. Kaseidoh lou ding. In kou penpen chu thil khat soh ding ahi, kaseidoh lou. Akiche he. Oi pu, Solal na. O. Kasei lou kiche tan kou chu vangpha ding, thil khat soh ding kati na tahsan hi va, mi khat in sum lo lou hela achadon na ding mu jeng na mai kha. Non sei na ngai lou pi. Tua thil kan sei ding ta chu kabol. Abraham koma asei hi, Canaan gam jong amantam dan ahepoi, agam loupi na ahepoi, a geographical map jong ahepoi, alampi jong ahepoi. Ahivanga Abraham in, Pathen in, chetan ati a chu, ache phat na, Pathen in lampi jong ahil ta, Canaan gam chan gei apuilut ta, Canaan gam a um jouse chu koi dinga koi apeh tam tia, Abraham aboncha apeh hi. Pathen koupa, Pathen lam ngahpa, Pathen lama chepa chu Pathen in athum lou vang apeh hi. Sopipa nin kou jeh a 100 amu lou, na vangphat dan chu pa, mi vangpha pa. Na lai chun, kikou le jou le adol lou lou bol hi. Ei ginmo na lou chu, mi chavai go. Evangelist khat keiya ipi bol dan ei ginmo ham. Kamai dan agai lang. Numei hong chun ei kou nom tho chu jou le, ti ka namai chu. Jou le. Hole kati lou set set ta no, loi ni ka aginmo. Amen. Change of direction. Jonah in Pathen kouna jan, Pathen solna changin ahivangin Nineveh jon dinga chia chu a direction akhel jeh in twikhanglen a lelut in aumin ngapi in avel in ni thum jouva alodoh ahi, namai kha Jonah. Pathen in eikou a le, phatecha cha ngai ding, asei banga che ding, asei banga ibol ding. Hiche chu blessing hung ahi, Pathen thangvah in um hen. I will show you. Agam avetsah masanga hi, Pathen hi Abraham koma introduce kibol chu. Verse 7 chu vele chun Pathen chu Abraham koma akilah e ti. Amen. Canaan gam amu masanga Abraham chu Pathen joh amu masa chu. Amen. Hallelujah. Tuna leiset a Jesu mu thei lou in van gam a mu lou ding ahi, Canaan gam a. Hallelujah. Leiset hi rehearsal ahi. Training ground ahi. Hilai a na pass lou a le van gam a Pathen na mu lou ding. Hilai a mu hon van a mu ding. Hia chu Canaan gam alhun masanga Moreh lhang gangpi phung noiya chu Pathen Abraham koma kilah ahi. Aumdan chu, Abraham, I will not show you before I show myself to you. Nang koma kakiphon masanga Canaan gam kavetsah lou ding ahi, kei joh kakivetsah masat ding tina chu. Hallelujah, khut beng ute. Nupi ho, na inneipu chenna mun namu masat nam, na inneipu namu masat nam seivo. Ha? Ha? Na helpa namu masat china na. Ama nasei chu, i gam u chu nom thou ve, in mun chu L shape ma kasa ahin, L shape ma kisa ahin, kangthon khat jong kasem chai tan, lantern khat jong kachon, candlestick jong kakoi ahi, athua na ja chu na. Agam jong namu lou, amun jong namu lou, athilgon jong naja soh kei ta, ahivanga, nachenna ding mun nanei lou, nachen khompi ding pa namu masat nahi. Ni khut beng vo. Hallelujah. Ahile, nupi ho interview kan bol ding tai. Nachenna pa thupi jo ham, nachenna mun thupi jo ham sei teu. Asei tau langa hon angai u chu. Asei vo. Peng tauvo. Mo na na lunghan tin na peng sang chu tuchun peng tang. Kachenna pa athupi jo e. Sei vo. Asei, one, two, three. Kachenna mun sangin. Numei hichat kikhom a, kahung len suh dam. Ha, sei, sei. Nung langa hon nasei ding chu, sei lou lou thil apai peh po. Ale. One, two, three. Kachenna mun sangin. Kachenna pa. Kaloipa. Anasa joi. Ahoi joi. Anom joi. Asei ngam lou. Praise the Lord, tiu te khatvei. Praise the Lord. Pathen aphai. Phai jousen. Kakipah Jesu soh kisei teng le. Amen. Aban sim kit ute. Gam chu jon tan. Change of direction. Achaina kei chun chang 7. Abraham henga Pakai ahung kilah in, ajah a, hiche gam hi keiman nason nachilhah chun amapan jong hi kapeh ding ahi, nason nachilhah ho kapeh ding ahi, atipeh e. Hichun amapan jong ahenga hung kilah Pakai a dingin hikoma chun maicham khat asemin ahi. Maicham khat asemin ahi, ati laitah chun change of worship. Ahinkhoa bolkha lou beh khat Abraham in ahin boldoh chu. Apan jong abolkha lou, apun jong abolkha lou chu. Maicham khat asemin ahi. Hiche laitah chun Abraham hi a Pathen hou akikhel tai, tina ahi sopite ho. Tunin mi pengthah khat, Pathen tahsan khat chu kikhel teitei ding ahi. Akikhel lou va ahile ama chu dihlou ahi, ti pa hi Abraham hinkhoa konin mu thei ahi, nei Pathen thangvah in um hen. Last a isei ding, The impact of change. The impact of change. Kikhelna in ahin boldoh, kikhelna in ahin todoh, kikhel jeh a thil hung sohdoh pa, the impact of change. Kikhelna jouse hi, a result hoi soh kei hi. Number 1, verse 2 a chun, ajeh chu keiman nangma nam lentah kasemdoh a, hilai tah chu nam lentah kasemdoh ding ati chu. Hiche chu nakikhel tengle Pathen alunglhai in, Pathen alunglhai tah jeh chun Pathen in nasem ding ahi ne. Iti nasem dem, iti ahile, formation of great nation. Nam lentah hung kigondoh kiti hi Pathen chate itahsan a hung kikhel tengle kineo talou hi nam lentah kisoh ahi. Pathen thangvah in um hen. Kuki ho, nam lentah isoh diu. Tun American nation, nam lentah. Israel nation, nam lentah Pathen asemdoh ahi. Ipi jeh ham, Pakai atahsan jeh u ahi. Letna kiti hi kimoh chan ahipoi. Pathen lungtoh te, Pathen chate hi, Pathen tahsan te hi, aneo ngai pon ahi. Amen. Kanung hin jui vo. Pathen tahsan, Pathen thu ngai, asei banga chonte, aneo ngai poi, aneo ngai poi. Hia chu number 1 a chu, the impact of changing, the impact of change is greatness. Letna hi kikhelna a kona kilenna ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Kilenna chu la tahtah na. Tila mi chunga thu nei a, tua ipi in tapa nei chunga koima thu nei talou. Thilha jong thu nei talou. Meme jong vaihom talou. Nangho vang kahepoi, kei vang koimacha kachunga thu nei kahet lou. Koimacha kachunga thu nei ding jong kaphal pon ahi. Amen. Kabolkhel le vang mi kachunga thu nei. Pathen lung katoh lai chan a hi koimacha kachunga leng ding kahepon ahi. Hia letna, great nation. Number 2, ive nai le nam lentah kasemdoh a, phatthei kaboh ding ahi, ati ahile, the impact of change is blessed nation is raised up. Vangbohna chang nam khat chu Pathen tundoh ahi ne, impact ahi. Amen. Blessing kiti sopite ho, tahsan chate chan dinga Pathen akoi ahi. Amen. Hallelujah. Pakai phatthei neiboh in tia itao hi dihlou ahi. Pathen cha nahi a pat na chu Pathen phattheibohna jouse chu nanga ahi. Ikhut beng ute. Hallelujah. Van gam hi koiya ham? Ha? Koiya ham pa van gam hi? Ha? Van gam hi koiya ham? Eiho ahi. Ikhut beng ute. Vannoi leiset hi koi gam ham? Pathen gam ahi. Kapa gam ahi, Solal gam ahi. Blessing lou a. Blessing kiti sopite ho, Pathen toh chengkhomte chu blessed nation is raised up. Pathen phattheibohna changte chu Pathen in atungdoh in ahi. Athumna, phatthei nabohte chu phattheiboh chang ding ahi, atile, mihem khat in kikhelna aneiya, Pathen lung atoh tengle amatah chu phattheibohna khat hidoh ahi. Channel of blessing. Tui hung long jong kho veta. Koma hung long e, chu channel kiti hi. Electric gui jong hi mo vai poi. Agui a hi light power hung a va hi. Agui umlou le va lou hi. Direct Imphal a transformer ko agui jao louvin. Ilanga bulb khat kha inlang me tong na pa chu lon in me ni lum kai lon jong chu va lou de. Hallelujah. A channel angai ni. Amen. Tunin Pallel Bazar a phattheibohna. Pallel Bazar te phattheibohna dinga chun solar la hung lou ahile phattheibohna nachan lou ding. Adamlou khat kahung a, achunga khut kangam a katao lou ahile damlou ding ahi. Ajeh chu kei hi a channel kahi nahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Tu chunga najah jouseu hi, solar la hung lou ahile najah lou diu ahi. A channel ahi nahi. Amen. Hia chu tunia hi, hinkho kikhelna pa hi, mi a dinga channel of blessing. Nang vanga Pallel phattheibohna, nang intompa phattheibohna, deacon a napan sunga houbung phattheibohna, pastor a napan sunga nang vanga khosung vengsung phattheibohna, Joseph vanga Egypt a phattheibohna hung ahi. Hallelujah. Abraham vanga Canaan gam a Israel te cheng thei ahi. Hallelujah. Vanga, vanga kiti pa hi sola la ngai nahi. Amen. Pathen phattheibohna pa hi direct a hung ahipoi. Nang le kei through a hung ding ahi sopite ho. Hiche chu ahi ni, Pathen a kikhel te chu he or she become channel of blessing. Pathen phattheibohna a lampi a pang ahi. Hiche chu chang thumna hi. Achaina chun recipient of God's favor. Pathen lunglhaina mite kisuh ahi, Pathen thangvah in um hen. Proverb bung 8 chang 35. He who receive me, he who finds me finds life and receive the favor of the Lord. Keima eisang a chun hinna kimu ahin, Pathen lungkipana le Pathen langneina jong chang ahitai. Pathen khohsahna chang ahitai ti chu. Hallelujah. I khut beng u te. Amen. Tuna Haokip jousen eilungsetna hi, kanu favor ahi chu, Toulam chapa kahi ji chu. Kanu Haokip ahi a chu, Haokip jousen hoi hih jongle hoi eisah u. I tupa ve hi. Ka ngainom dan. Ken ka ngainom pen hi, Heni toh ka ngainom a, Hegang jong ka ngainom a, tupa. Ka ngainom chu. Khatvei tupa nin ti tem vo. Ka lal behseh tai. Haokip sesen tupa nin ti teu. Haokip lou ho hithei lou di chu. Hung peng vo. Tupa. Tupa mai lou, ka tupa ngai ta. Na ngai vo, kan sei de. Ka pu ngai ta te, na ngainom va. Hepi ngai ta te. Leiset a jong hi atah ba chu. Ka unu chenna te khu, ka tute khu, ka lungset jeng hiche pen ham te ka unu vang ahi chu. Tua jong van Pathen in nisa le lha ahsi ichung uva avahsah a lungsetna sangtah eipeh u hi. Sopite, nisa lha ahsi jouse avah hi. Ipi jeh a vah ham o ti chu gadong le chun, because of me and you, nang le kei jeh ahi. Hiche lou hin nang le kei jeh a Pathen vangbohna chang ahi. Pathen lunglhaina, Pathen khohsahna chang ahi. Hichun tunia kasei nom pen tah chu, tahsan chaten koi anei ham? Jesu akimu ahi. Jesu kimu hon ipi amu ham? Hinna amu ahi. Hinna mu ho chun Pathen lunglhaina, Pathen khohsahna amu ahi. Pathen thangvah in um hen. Recipient of God's favor. Tunia kakipana pen tah hi, kahat jeh a Pathen eigelkhoh ahipoi. Katao jeh jong ahipoi. Kei vang en ngol a tao a kalhahsam dan. Solal tabanga tao hat lou umlou ahi. Mihon mol a kakal in, ni 20 chang taona man thu asei in, lhakhat taona man thu asei in, Solal vang nikhat nilhum kei taona jong kaman kha lou ahi. Kalungdong chu Pathen eiman hi. Nikhat kalungdong a, He Pa, ipi jeh a neiman mong mong kalung adong e kati. Ala mi le en ngol a tao tao jeng a mang lou, sermon khat jong seidoh jou lou. Akei tao jong kai lou. Sunday ni jingkah jong en ngol a, no vet dinga akilom be jong bol jou lou pa. Ahile alangpi a, jingpi kei kei a thua tao tao pa jong kai lou. Ahivanga Pathen eiman chu, kakihet chu. Chua chu kalungdong val le thin. Kataona kaman a chu Pathen in tua kasei Bible chang chu ipi chu. Since you receive Jesus Christ, you have received the favor of the Lord. Kachapa Jesu Christa kahin solpa hi, nana san tah ahi, nachunga kalunglhai ahi ti chu Pathen in. Hallelujah. I khut beng u te. Hallelujah. Ala nina ibola, Solal nachunga hi kalunglhai ham atile, kangai pen tah kachapa kahin sol in, nangin nana sangin, nakithopin, tun jong anung najui e ti chu. Hallelujah. Tutang Pathen in eigelkhohna hi kei jeh hilou chu. Kajuipa jeh ahi, ama hepina, ama khohsahna kachan chu. Hallelujah. Nethim tabang nunga ho. Chua jong te ka nunga hoitah khat in kachapa khun hin deicha leu chun kalungset jeng di chu. Kiphatseina louva. Boi, navang vangin rasi um e kati jeng di chu. Imo ding khat chu kidem ngailou chu. Kapan, Ahita sei chu, eu hi mi vom teuvin, naji teu avom nan pui thei lou diu ati chu. Ahile, ka u Jangsei kei pavom pavom eiti pa hi, ajinu vom kei ahi chu. Kapa in, tila chu hoimo sa, asa, ama mo ai phat vang. Or khuchi ni avom vanga, arasi atama tama he ti thotho chu. Ipi a pha chan achang ham tile, Jangsei achapa ji ahi ji chu. Amen. Tunin jong sopite ho, kisunglal hih in. Natahsan a, Pakai nung najui a, Pakai seibunga nachon a, Pakai na natoh a, Pakai nung najui a ahile, Pathen khohsahna lhingsetna chan ahitai. Hiche chu ahi, recipient of God's favor, the impact of change. Pathen in iboncha ding phattheiboh tahen. Tuni jan a hung kikhom jouse hin, natahsan napa hi. O, Pathen in kikhelna hi angaichan ahi. Vannoi in jong solal kikhelna ngalal, nang kikhelna ngalal ahi. Najinu jong kapa hung kikhel loi loi le ti ahi. Nachaten jong angalal ahi, pate ho. Nute, nachaten nakikhel ding angalal ahi. Kanu hi oi ti le hung kikhel dem. Apalin in chen in, o, vang kikhel ding hi Pathen angalal ahi. Amen. Bina kona Langvein. Langvein a kona RC building. RC building a kona chu ipi ham? Star. Marble in. Hijeh chun Pathen in kikhelna ngai, leiset standard a kona van standard iche ding ahi, hallelujah. Alamlen jong sanem, khopi ningli hoi, song mantam a kijem, diamond jasper song a kijem, in a nachen ding ahi. Pathen hi God of standard ahi. God of standard ahi. Mihem in standard hi gelkhoh thou chu. Boinu, nang class ijat na hitam nao? 12 class na. Class 4 sim khat in nahel le nanom dem? Ha? Ahile, i kon nahel le nadei am? At least MA nati chu na. Nalungthim message chu kaja chu. MA, MA message chu. Boinu, nang class ijat na? Class 10. Class 10 hel ama nalungthim a hi. Phat la sela class 10 sim kahin, eihel ding mi chu BA beh hile ati. Numei ho hi atup asang asang. Ama kisuh lou vanga atup asang asang. Pastor jong chu pastor te kihou le nom ahi chu. I standard kibahpi chu. Pathen asang asang ahin nang jong ama banga nasan. Hichan geiya chu nakikhel lou ahile Pathen toh nakihou thei lou ding. Ahi chu Pathen jong standard anei ahi ni. Amen. Meilhei kiletsah nei lou chu la na. Kiletsah behseh uvin tin von ahoi louva, ikivon ahoi louva, car a itou louva, phatah a ihoupi lou chu. Hijeh chun Christmas kona kabol mong mong chu. Nal tah a perfume jong nam thet ui thet a kakikah ma. Suit tie kanei a hoi pen athah pen, istri jong jang pen a kitan. Ha jong kaha che lou chu kon khan tah tah nal tah a. Akitah a. Christmas kona hi showroom khat a kalut. Akijoh lou khat kahol. Kagalut, "Sir, karino, sir, adomna pamba sibo, sir, karino, karino pamba, suit la, karino, kameez ra, sweater la, kari karino no, sir, na pambi bo, nakhoi suit leibro?" Meitei pang chu nal thim a ka suit leibro? Leigani, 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 yam leibani, oja, yam leiye, sir, yam leiye, ati chu. Yamna leibasi, sir na pamba range ado amuktang hairo, eikhoi thijage. Eina pamba range asiko, ei nahan Delhi chatluba matamda, yamna phajaba, hi-fi oibako. Coat ama thengnarakpani, matam aduda ei sangmandaduna ei louraktarabani, aduna ngasisi loudaba yade haina kumtharaibani. Ka the a, Meitei ho dan a, ho ka bol a, inui si kha khan da da keu. Kana achoi diu, a ho ka ga ka na. A ka ma, "Sir, kaya di ho do bono da." Eina nahan thengnarakpado ko, 50,000 above ni, ti chu. "Sir, adudi eikhoi thamjide, thamkadobani kaino. Christmas nakpasin eikhoi khangdro ha. MLA su lakpa yai, IAS su lakpa yai, anyone can come." Sini ka bol sa ta, so sa pa yong ka ga ya, so anyone can come in here. You have to keep everything here. Nang, nakhoi showroom haiba natro. Showroom haibasi khudingmak utkadobani ni. Kaino, nakhoi tourisi ha. Ta ke hong kiletsah tah kapao chu. Sum kapo lou vanga chu. Nal tah kapao. Ajo lou kahol ahi chu kalunghang val a. Ipi chu ba tribal a noise behseh ba. 50,000 ki above eipha bi. Sir, ꯑꯗꯨꯗꯤ order ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯌꯦꯡ Christmas ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯀꯃꯥꯏ order ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯆꯨ꯫ ꯃꯦꯜ ꯁꯤꯇꯥ ꯀꯥ ꯅꯣꯕꯥ ꯀꯥ ꯗꯥ ꯂꯥ ꯆꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯂꯥ꯫ ꯑꯩ ꯒꯥꯜ ꯕꯦꯠ ꯊꯣ ꯕꯥ ꯂꯨꯡꯗꯣꯡ ꯂꯦ ꯎ ꯆꯨ꯫ ꯀꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯥ ꯁꯟ ꯄꯦ꯫ Tua kan ka tor sui phun valli na lai, neo khat jong scratch chi lou lai, pura valli a ka tol a, ka kengkoh jong, hiche pa ka cho ti le chu san phe a ka ga le lu la. Ka bol mong mong chu. Ahi chi piam cha ka thil mu khat chu ka kile sai poi. Mi nam kivon na le, a pau dan le, a standard dungjuia, vannoi miten mi houpin. Hitabang a Pathen jong chun, lhagao lama na dinmun dungjuia na houpi ahi nahi. Hia chu tunin dinmun sangtah nei hitin, mi jathei tah nung hite sopi te. Chule, Meitei ho lah a ken thil ka cho teng, aman ka nil ngai lou chu. Kaya pige? Oja, mamandi khara ya wangmune. Kayano? Long pant khat ka cho chu, 2500 gumbane. Yo, yamdena adudi. Noise ngai tu, yamdena adudi. Kayano? Purse ka sa lou a. ATM a 1000 note ngan kilah doh hin tin no. Bol mong ta an kitia ka lah doh a, cha, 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 ta ka pe jing le. Sir, mathangda lakpiyo. Lakani, aphaba thamo, aphaba thamo. Lakani. Bol ngai chu. Pastor i mana langa khu aphat jousa, achangbiba yagadro. Ti ti ngai lou. Aphat dungjui a um, aphat dungjui ngai chu. Kolkata railway station gei teng le, railway a gucha tam, cheu pocket mar tam, cheu teng le, iva, ikiphatsa ahile, i suitcase bong khat a kai jong le 30, 40 a la u chu. Ya, kei ka Kolkata ka lhun kalse chu, airport a pat a Howrah chan nga khu, ka mit jong hi khatvei cha ngui kha lou chu tol le na ka ha chu. Kolon, Babuji, Babuji, na bag hi ka choi thei dem? Shut up! Sorry, kya hai? Ha? Kya kar raha hai? Kya chahiye? Ha? Mera bag hai na, kya, kya? Kolpa jong ahe thei lou a ka tho chu. Kya, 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 kya? Hiche a hi, ka sum ka pai jong mang kha lou ahi chu. Lou. Pastor banga Howrah na che le, na neh chai diu. Mit jong tol sa ya, ha? Idhar aao. Kahan jana hai? Howrah jana hai. Chalo. Ai, a di le me. A thao nu. Kisei sei le ka sei kho a de ni chan ka hai to. Hichun Pathen chate hi standard nei tah i um ding u. I kikhel nau vannoi miten amu ding. Amavang Pathen cha hi kidang tah kikhel ahi. Ama kha chom be hi midang tabang poi. Solal vang achom e. Ama vang achom e. Hichepa vang Christian lah jong Christian dang toh kibang poi. Ama standard kha chom ahi ti pa hi. Vannoi a Pathen in hiche changes chu nang le kei hinkho a vannoi mite musah nom e, Pathen thangvah in um hen. Tunin lasa pate ka vailhahna nom chu chuchu ahi nahi. Na kikhelna pa, na thujah pa hi tahsan na nei a le, aban ban a nahung kikhel ding. Na kikhel teng le, na inchen a hi niseh a kikhelna pa, changing after changing after changing. Aban ban a kikhelna pa hi na hinkho a hung ding ahi. Adan adan a Pathen in nabonchauva dingin phattheiboh tahen. Pate ho jouse tunin, camper ho jouse Pakai minin hung dingdoh uvo. Kitepna khat ka neisah nomin. Najite, nachate jong aboncha hung kikhom ahi jeh chun. Tunia papha le, tu chunga ikilou ve papha, good father kakilou ve. Ikilnau banga, jing nikho a pat a, ahung lhung ding phat jouse a hi, papha khat palleng a cheng e, ti pa hi, palleng a cheng jouse kamusah nom e. Monday ni a pat a kakipat dai tai, ti jouse nakhut dom uvo, kataopeh ding. Monday ni a pat a kakipat ding. Palleng a cheng jousen. Palleng a hin papha cheng e. Palleng mi phate hi, a insung phate na kivet uve, ti pa hi. Jing nikho a pat a kaji kachan, amu ding kadei ti jousen. Ikhut uva doh uva hi. Pathen thangvah in um hen. Taona, kahun neipeh nomin, nahon jong nalunggil uva taona neiuvin lang, taona kahin neipeh diu ahi. Eimit sing utin. Ka Pa, lei le van sema keiho jong eisem uva, ka pu Abraham in atahsan ni chun, a control pa le alengpan nang napangin, aneipan nang napangin. Chutengle Abraham chu asopi ahung kikhelin, akivoppi ahung kikhelin. Chutengle Pakai, athilmu ahung kikhelin, achena lampi akikhelin, achenna gam akikhelin, asopi akikhelin Pakai, achaina in, O Pa, a Pathen hou akikhelin. Tunia jong pate ho hi, nathu akiseipeh tan, nathu aja tauvin, Monday nia pat a hi, papha hidinga. Palen a hin papha cheng hi, palen a chengte pa ho apha thei uve ti hi, vannoi mite kaseisah nom uve. Kakim kavel a cheng ho kaseisah nom, kaji kachate kaseisah nom uve Pakai. Hiche dinga chu nangman tuni jana jong neihin puikhom kit jiuvin kipa thu kaseiuvin sangtah in nang kahin vahchoi je. He Pa, nangman seiju ho koma nasei kageldoh e. Kathusei najah tah jiuvin nangim tauvin ati bangin, tunin nathusei ajauvin amaho jong nasungim tan, namalngim tan kipa thu kasei nahi. Gapha so ding le, a inchen u tungdoh ding le semdoh dingin, amaho jal a nangma phattheibohna hung hiding, amaho jal a nam lentah hung hidingin, amaho jal in Pakai channel of blessing hidingin, amaho vanga Pakai Pathen, nangma favor chang dingin Pakai hin mangcha tan ti nakoma katao ahi. Ajinu phatecha koi jou pa, achate phatecha vah jou pa, lekha simsah jou pa, lhagao lama pui jou pa, khat cheh naso dinga nalhacha katao ahi. He Pa, tuchung camp hi athona nakilesah lou dingin, nalhacha kin tunia pat a hi, tujana pat a kathusei chu aginthip ta jongle, nathu chu Pakai Isaiah bung 8 chang 11 a nasei banga, nasoldoh ahitan, nathu chun natong chai louva, nasol lona bulhit louva, subulhit louva, nakoma hung kile lou ding ahi, ti hi katahsan in. Hichun akiseidoh pa in alungvana atoh a, tahsa lam le lhagao lama ga tamtah in sodoh tah ding jeh a kipa thu kasei a. Amaho jouse phatthei naboh ahile phatthei kaboh ding nati jeh a chu, phatthei kaboh ahi Pakai, hin phau hen, dam u hen, lhagao a hat u hen, gal jou hen, nagal jona ponlap hin domsang soh kei u hen tia, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen.